Pass your clothes and get joy. Kai, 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 kai. Hello, Oga. What? Kai, kai. Oga, I don go Port Harcourt. Kai, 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 kai. Oga. Oga, I dey dey work small small now. Brother Nelly. Kai, Oga, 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 Oga. Oga, thank you, Oga, thank you, Oga. Oga, no worry, no worry. I'll come your house tomorrow. Kai. Oga, Oga, thank you, thank you. Kai, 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 kai. Kai, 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 kai. Brother Nelly, good afternoon. Kai. Where you come from? I'm coming back from school. Kai, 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 kai. See wetin I carry come. Kai, kai. Hey, yowa. Favour. Wetin you carry come here now? Brother Nelly, my uncle is not around, so they gave me homework in school and I'm writing common entrance test tomorrow. Please, can you help me and do it? My uncle, they posted him to Abuja. Hey! Coming back tomorrow. And I'm submitting it tomorrow morning. Your uncle go Abuja? Yes. They give you assignment to do? Yes. That one na small na, that one na small. See, eh, time wey I be dey go school, any assignment my teacher give me like this, I dey do am one time. See, big big guys dem, big big boys dem be dey my school. I be dey flog them. I be dey flog them because I be dey do my assignment. I know, but can you do my own? Make I see the assignment. Are you ready to listen? Is crocodile a reptile or an amphibian? Wetin? Photo. Is crocodile a reptile or an amphibian? Kai, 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 kai. That one na small question o. That question, as I be dey primary 5, they give me that question. That very question like this, I write am pass. I flog big big boy, big big boy. Time wey they close school, I run. Make dem no come beat me. I run go me house. I know, just help me to answer my own. Wetin be the question again? You be mumu. Is crocodile a reptile or an amphibian? No worry, no. Crocodile. You see crocodile? Na bird. How is crocodile a bird? But crocodile still live in water. Crocodile no dey live in water. See, na before, na before, na before. But now, crocodile na bird. You be mumu. Okay, don't fail me o. See, the kind answer wey I dey give you, as you carry go school like this, your teacher just put you as head boy because na better answer I dey give you like this. Okay. Kai, kai, kai. Bring another one. Are you ready to listen? I dey ready. Bring am come. Who is the father of Mungo Park? Come again. This man. Who is the father of Mungo Park? Kai, kai, kai. That one na small question. They don ask me that question before. The father of Mungo Gang. Mungo Park. Okay, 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 okay. This man. The father of Mungo Gang. That one na my friend now. That one na my friend. This man. You no know Emeka? Now. Emeka na the father of Mungo Park. I know Emeka na. Kai. Na your mumu na too much. Mungo Park is a foreigner. See, na before they dey choke that one. See, eh? The father of Mungo Park. Hey! This It's Emeka na. I know Emeka. Emeka na my Don't fail me friend. o. See, the kind question answer wey I give you, eh? As you dey go school like this, they don put you head boy. They don put you head boy. Key. You see all that question wey you ask me. They ask me time wey I be dey primary 5. I answer am. Oh. You be I mumu. know. You say what is the answer? Emeka. This Emeka na my man. friend. I know Emeka. Emeka, the father of Mungo Park. Na Emeka. You be mumu. Kai. How is it Emeka? But Mungo Park is a foreigner. He's a foreigner. Emeka is an Igbo name. Emeka is from Nigeria. The father of Mungo Park. This This man. Pay me o. Hey. No be me una go carry dey run. I no be una papa. You carry Igbo dey run. I go get you. No be for this street we dey. Officer, Na for this officer, officer of the law, officer of the law. I sabi you. I know you, even though you don't know me. I know you quite well. You be God na, you know everybody. Wetin happen? Because I know una. Wetin be the problem? The problem is that the police officers in this country are so corrupted in such a way that they will be at the junction collecting money from taxi drivers and keke boys, which is very wrong. Police people. Yes, police people. If I can change you, I believe other police officers will change. Wetin talk? Police people dey collect money from keke boys. Yes. Okay, that's why you stop me for road. That's why you stop me for road, dey tell me rubbish. This no be say my mind good. Na wife born today. I for detain you. I go give you undercover. You know wetin dey call undercover? Remember, I'm a pastor. So how can I go fire you? I get you, I go. No be me wey you wan come deceive. Photo. This man. Oh, where am I going to start from now? What kind of thing is this now? And I'm not even sure I'm going to pass my exam. Everything zero, zero, zero. Just common two questions. Oh, my common entrance. What am I going to do now? Favour. Aunty Blessing, good afternoon. You no see me before? Eh, you no see me? Na now you dey see me? Besides, where you dey come from? Why your face dey like this sef? Is it not my uncle's friend? Eh, wetin happen to am? Brother Nelly, I just gave him only two questions, two questions to answer. Because tomorrow I'm writing common entrance. He's ruining everything, this book, everything. You no even see to give assignment. Na aboki carry assignment. No be juju be that. Why you carry assignment go give aboki? Where your uncle dey wey you carry go give aboki man? He traveled, they posted him to Abuja. Okay, he's coming back today. I cannot go back to the house. You no even see me, you carry am go give aboki. Eh, na you wan get, na you wan fail am na. Anyway, I see your uncle wey dey for front there dey talk. So ma just carry go there, make go showcase your matter to am. Oga boy, I tell you say I dey work, I dey work, I no get money. I dey work, money no dey come. Oga, I will go me back to Sokoto. I will go me back. See your uncle here. Hey! Tell me wetin you tell me for road. You tell me say, just tell me because as we don conclude now. We wan hear am, I wan hear am. Tell me, oya, see your uncle here. I told you that yesterday I was coming back from school. My uncle traveled to Abuja, they posted him there. So I had a homework. I told Brother Nelly to please help me and do it. And because tomorrow I'm going to write my common entrance. And each question have 10 marks. He told me the wrong answer and I failed it. I'm not sure if I will go to the next class or not. Hey! Hey, hey, hey! Which of the brother Nelly? Brother Nelly is here. Hey! Wait, na you dey talk to? Hey! Brother Nelly, I think you dey hear wetin they dey talk. I hope you are hearing what they are saying. Is it true or it is a lie? Oga, Oga, why I dey hold me for cloth now? Why I dey hold me for cloth? Wetin be the question? Tell me wetin dem ask you. Is crocodile a reptile or an amphibian? No be juju be that. Crocodile a reptile or an amphibian? Wetin? Amphibian, okwu amphibian. Na you know wetin dem ask you. You don hear am. Na true or na lie? Oga, time wey I be dey primary 5, my teacher give me that kind question. I answer am, I go pass. I even flog big big boy, big big boy for my class. That very question, I write am, I pass. I no know why. E come reach my own turn, I no pass. Oga, wait. Favour. Yes. Na woman or man mark your book? Woman. Oga, Oga, abi you see am? Wetin I tell you, Oga? That time, na man mark my book. Na your mumu na too. See the difference between man and woman. You be mumu. Brother Nelly. Brother Nelly, I think you dey hear wetin I dey tell you. Hey! Wetin concern woman? Oyibo say na genotype, abi? Abi na gene? I no know wetin you talk. Wetin concern man and woman for this thing? For book wey you do person, you say whether na book, whether na question wey you answer, abi na wetin you do for person to pass. So now the person no pass. Wetin concern that matter? Oga, for my own point of view, woman and man na two different things. No be juju be that. Man get good luck. Woman too get bad luck, bad luck, bad luck. I think na you do the question, the assignment. Na you do the assignment. Answer me. Oga, woman. Yes. Na you do the assignment for am. Oga, na you. Very good. Wetin be the assignment? Who is the father of Mungo Park? No be juju be that. Spell me Mungo Park. Na me do am. Spell am. Na wetin I just want now, you go free o. If not now, you go collect undercover. Oga, Oga, calm down. Mungo Park, I know Mungo Park. Spell am for me. Mungo Park, your father na Emeka. Spell Mungo Park. Mungo Park, Emeka. I know Emeka na my friend. Emeka na my friend. I know Mungo Park. No problem. Me, I no dey like too much talk. Mungo Park father na Emeka. You say the mark wey dem give you na wetin? 0 over 20. That's good. That's very nice. It's very beautiful. Oga. I no wan hear pain. Comot your face. Comot your face. Comot your hand. Comot your hand. Oga. Na 20 you go collect. Oga, wait na. So that next time, when you dey see Favour dey carry book dey come, you go dey run. If na dream, you go wake up. Oga, Favour, I help you na. I help you. Comot your hand. You no help me. Comot your hand. Comot, comot. Oga, I go carry you go station.